Duha, iyapa itu sempajang sunna e kanja'na, weddingngi paggenna dua niatna. Wedding ciddi mi jama na dua lolongeng. Yang penting pada-pada moi. Gitu. Kiaseng, sempajang sunna jenne siba sempajang sunna tahiyatul masjid. Weddingngi pasiniakeng iya tu. Wedding. Engka lalo tau panrita makkeda wajib e siba sunna e wedding pasigabung. Wedding gabung niatna. Iyanatu nengka makkeda ko engka tau makkunrai mattola puasa ko uleng Sawali, suro toni niakangi puasa sunna Sawal, cica meni mappuasa na dua nalolongeng. Engka makkoro. Nasaba mage makkeda iya ko niat sunna wedding yaccillikang ko wajib e, sunna pada sunna wedding to. Iya mina de na wedding ko wajib pada wajib, mappuasa nasari, mappuasa kallatoi, de na cocok, apa dua wajib. Iya ko sunna siba wajib weddingngi gabung. Iya nakkedana wedding tu, manyamani makkunrai e. Iya nattola puasana, naniakang toni mappuasa sunna Sawal. Apa iya tu makkeda mettomi hadese, berpuasa 6 hari di bulan Syawal. Jaji yang penting mappuasa no enneng esso no ko bulan Syawal, tertutupi ni iya tu. Jadi engkana tu makkeda ko makkunrai attola no koro, tapi iya ko meki male makanja'e, tolaiwi jolo kallata, makkeda, "Wa mega pu ya Ustaz?" Siuleng, weh, aga mana ko siulengi? Itu masalah itu. Jadi kadangkala kan makkoro. Jadi makanya agama itu, Pak, penting sekali kita makkeda, oh, ternyata engka tau panrita mudahkan itu. Dengan mengatakan niat boleh digabung.